bororongni bagai mukti khiklai tongno ati chaya borongni bagai kapna nangya tebu kaham khaya no ta kap de nga nom sukla shasa ke sau tongo jefru ne ke budi hamjang mau kalai ne afro buji wane ang tamo feel kalai to hi ani yakni last chafa nungsidi nungtini siring kono phan chaya haipa nonini khogang kaisa kok china musungo hasuk sal romoi nungano maya funung mani ang by time spend khai mani abo joto de acting khana nunga sok de acting kurung khana abo phano saira sidi please hai pano nung salsa no muito manano muito mano ajo